Amudakin, amudakin aŋa alimonokin ane ejiri edopet akano kiala nesi ejenun etwan be idumu jo ekopo aiciliŋai mam itapasi ŋin sa be ebala Matayo, be ebala Yokana, isiomo jo Matayo, ebala Matayo be. Arai jo anu ebala Matayo, obu Matayo elope olimok eoŋ, mere jo ibuni aidokit kela najo be ebala Matayo, ebala Yokana, opotu lua Yokana, lua Matayo, olimok eoŋ nu ebakasi mere jo. Osodi iyareikini eoŋ nen, itegito eoŋ aipup ŋin kere baka be ebala Matayo, ebala Yokana, ebala Yeremia, wori ber isiboikinete yesi lua Matayo da, lua Yokana, lua Yeremia, lua Obadia ituŋa. Osodi yesi alimokin kesi da be ebala ekopai. Aŋoni kare korosi lua Matayo bon be kesi inerasi, lua Yokana, lua Yeremia, be ebala Yeremia, ebala Yokana, ebala Matayo, ageri lolo ŋa ekaru lo, ekaru lolo lo olimokisi lua Yeremia be ebala ekopai da. Epone lo isiboikinete yesi iso okanisa, osodi yesi alimonokin iso be isiomo jo itabo lo ikabakan, ebakasi ikabakan be ice da ikabakan, otukokisi ikabakan da isiboikisi kwap olimokisi bon be ebala ekopai da. Ikotosi yesi bo olai owai kus bon aŋoni karu be isiomo jo itabo lo ikabakan, ebakasi ikabakan kwana, isiomo jo itabo lo Ikoriton, ebakasi Ikoriton, olimokisi lolo Ikoriton ekaru lo be agiri ekopa kus akiro. Mam imurokini aitijenikin ikabakan da be agiri ekopai, epone olimokisi lua Matayo, lua Matayo, ŋin sa be ebala Matayo, be isiomo jo itabo Matayo, ebala Matayo, iŋai itanene Matayo ane? Isiboikisi lua Matayo ituŋa ikabakan kede Ikoriton kere lua Obadia, lua Abakuk ituŋa, olimokisi kesi da be ebala ekopai da. Es, tiki, mam ituŋa epotu adokikit ituŋa ŋoni karu Yokana ebala, ebala Yokana, ebala Matayo, ebala Yeremia. Toni bodo wori, wori bodo ber ilimokinete yesi ituŋa be ebala ekopai da. Arai erai iraun ewadiki Ebaibul, iraun nai. Kati ber Abakuk da lo esaŋit itisiri. Ŋon da ejai itabo, be isiomo jo itabo Abakuk, ebala Abakuk kwana, tiki. Arai erai iraun ewadiki Ebaibul, iraun, idauni jo itabo lo Abakuk, olosi jo Awaragasia, olosi jo itabo ekopai. Ecamuna nen, konye etegeŋ aipup ŋoni karu be ebala Yokana, ebala Yeremia, ebala Isaya. Nonsense, iŋai itanene Yeremia ne? Ore aŋai igwelanikini Yokana edia? Ŋini karu be ebala Yokana, cida Yokana. Apasa lua Yokana adokikit ituŋa ne okwap akoloŋ, ŋini sa ebala Yokana, ebala Yeremia. Etwani da lo itapas akalanyan lo abu ogir akoru di ican aiteŋ, oraun ŋon da ejiri, o, ilasar arai etwan lo ican, ilasar arai etwan lo ican, konye obu odum akuj, ei kon ilasaro ne, ei ilasaro, nonsense. Etwan lo abu ogir akoru, lo abu ogir aswam, di ican aridakin, oraun ŋon da ejiri. Do ŋini sa, o, ilasar arai etwan. Ejai konye itabo lo agiroŋeta o Baibul, itabo Esta. Bala na aŋoliar ŋa itabo Esta, kodoŋ acilar acilar. Epone lo eratar lua Esta dotio kwap akoloŋ ana. Amunasi lua Esta kwap akoloŋ ana ekiror Esta. Nesi idumu jo ŋa itabo Esta o Baibul da mam ŋa asiomi. Apedosi lua Esta itolot abore na. Mam esieŋun abore. Arai erai itabo Iruth, mam ŋa asiomi ŋoni da. Nu Iruth do kwap akoloŋ ana, mam epatak. Iruth kede Esta, mam eŋun kere atiaket. Ikete nu Iruth da keje noi mere emot. Ekopai lo ekope, enera kere ŋonu amera ŋelope, asobo jo, ilimokin jo be ebala Yokana kwana, mam itepegi ikwi, iika iikin be yesa, ilimokin jo be ebala Matayo kwana, iika iikin be yesa, mam itepegi ikwi. Epotu kwe ebakasi be ebakasi Ikoriton kwana, iika iikin be yesa, oja, obusete Ikoriton, mam itepegi Ikoriton, Ikoriton kere nes eraasi ipolisin okuja ŋina, inyami jo ebela. Itabo lo ikabakan, abera ŋo da kupan adau einer, konye adau na einer kupan, keda alosi aipironikin eji ikabakan, bokwe ikabakan itimitos.